Dede mau bikin apa ini? Mau bikin jeruk. bukan jeruk, lemon. Lemon. Ya, lemon Mau bikin lemon dicampur madu Ini dengan madu, panas dan ini lemon dicampur air, Pak. kodepet. Buat apa ini, Dek? Kodepet Fungsinya, guys, manfaatnya? kodepet kak kayak dede emang besok kayak. Ya, Ya, kesini deh deketin. ini ada. Jangan ngebelakangin. Jangan ngebelakangin. Ini Termos. ini ada termos dan madu, ada gelas, ada lading, ada Ini pisau. Bahasa Indonesia. pisau Ya, ini dan lemon. lemon. Iya. Mulai ya. Bawa gelas yang sini deh. Ini Gelas. sama ini. Iya. Jadi ini lemon kita bagi dua. Ya, Ya, kita Dea. bagi dua. Bagi dua. Kita Pakai pisau. pakai pisau dan begini Nah, ini dia. udah ya. Jadi dua. Kemudian Dede pegang yang satu dulu. Ya. Diperas. Dede mau apa? Hmm? Dede mau. Dede mau nyoba meras. Iya. Caranya ini di gini dulu. Meras. Yes, nggak usah, langsung diperas aja. Ganti. Sama Abi aja ya. Susah Mau ya. nggak mau? Susah deh. Nah, coba. Awas sama Abi aja, Dede belum kuat. Campurin madu. Nah, setelah diperas, ini udah ada ya lemonnya, lemonnya. Ya, kita campuri. Kasih air panas dulu. Ya. Nanti kita campur madu. Dan kita akan campur madu. Air panas ukuran 100 ml Oke. ya, 100 ml. Sudah dengan madunya. Dede sendoknya deh, ambil deh. Jadi aduk. Iya, diaduk. Ini madu asli hutan Flores. Oke, ya. Saya aduk. Nanti ini Mana? bentar kita kasih Madu dulu. madu Nanti duduk 2 sendok. 2 sendok. Cukup Oke. 2 sendok. Bentar, satu lagi. Udah. Udah Nah, aduk deh. Jadi begini deh. Udah, kasih lihat ke kamera. Kok mati, Bu? Ya usuk kasih gue kemarin uis. Nah, ini jadinya seperti ini. Oke, Ya. kita Hangat. Ini bagus untuk mengobati batuk ya. Nah, Dede bilang terima kasih. terima Sini, kasih. di sini. Terima kasih. Like, comment, dan share, guys. Subscribe. Share.